So then Mahaprabhu says, so okay, what do you want then? And he asks, I'm a Hare Krishna devotee. Hare Krishna devotees are supposed to build temples, right? I want to build a temple. Okay, where do you want to build a temple? I have heard. No, I want to build a temple. What's the value of having an outside building if I don't have a temple in my heart? So then perhaps the ultimate song gets a little nervous. Because if you go to apply for a job interview, I ask you, what is your qualification? And you tell them, well, to be honest, I'm the most useless person. You won't do that. It's not a good idea. So he's thinking perhaps maybe that wasn't a good idea for me to say like that. So he says, Jari. Jari means if. Jari Ama Pratis. Jari Goya Nakori Patita Dekiya. Perhaps when you see really how bad I am, people say, oh, it's so important. You don't know really how bad we heard. Perhaps if you see how fallen I am, then you won't want to give mercy to them. Okay, fine. So if you don't give mercy to me, you don't give mercy to me, then I have to change your name. Chaitanya Mahaprabhu. Everybody says, Patita Pavana Gora Hari Ki Jai. All glories to that Mahaprabhu who is the most merciful. But most of all, Patita Prabhu, Gaya Sri Bhuvan. There's nobody as fallen as me in the three worlds. So Jari Doya Nakori Be Patita Dekiya, if you don't give mercy to me, then Patita Pavana Nama, Kishara Lagiya, we have to change your name. We have to call you Shrestha, the deliverer of the high class people. Maybe it'll be Japanese Pavan, deliverer of the Japanese. But definitely not like America Pavan, Russian Pavan. So then perhaps Chaitanya Mahaprabhu says, okay, Harisha. You can stand in the queue. There's a queue of people waiting to get Mahaprabhu's mercy. And the queue is going all the way from Jagannath Puri to Tokyo. It's a long queue. So then the author says, I can't do that. I'm dying. I'm out in the middle of the ocean. I can't see the land anymore. And there's a huge cyclone. And the waves are bashing me. I'm going to die. I can't wait in the queue.
So then Mahaprabhu says, okay, what do you want? I want you to send a helicopter and drop a boat. What kind of boat? Sharana Tarani Dane Dase Koro. The boat of your lotus feet. So then perhaps Mahaprabhu says, okay, Harisho, you can get on the boat. But where is your ticket? No ticket, no entrance. So I have a very good ticket. Shri Krishna Chaitanya Prabhu Dasirani. My ticket is my Gurudev. My ticket is Satyadev. My ticket is Shiva Prabhupada. My ticket is that I'm the servant of your servant. Patana Puroi Sada Narotomudansa. And Narthadas Thakur is constantly praying this, not just once a week or once a year in Janmashtami. Constantly praying. So sing this song? Yes. Zoom भेजे ग्रुप में भेजे ग्रुप में. One time I knew this by heart. Gauranga Karuna Kora Amidina Hinda Gauranga Karuna Koro Amidina Hinata. Musama Patita Prabhu Nai Tribhuvane. Radhe Kumar. Kuranga Karuna Koro I'm feeling
Chaitanya, Shri Krishna Chaitanya, Dasi, Hare Krishna, Hare Krishna, Hare Rama, Hare Rama, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama, Hare Hare. Krishna Hare Krishna, Krishna Krishna Hare Hare, Hare Rama Hare Rama, Rama Rama Hare Hare. Krishna Hare Krishna, Krishna Hare Hare, Hare Rama Hare Rama, Rama Hare Hare. Gora Hare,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 
Supreme Buddhism Sachinandana Goda Hari Ki. Shiva Prabhupada Ki. Hare Gurve Guru Chandraya Radhikaya Tadaya Krishnaya Krishna Bhaktaya Tadvantaya Namaha Panchachaparam Vishchan Vishchan Prasitalam Vaishnava Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Shiva Sadi Gaura Bhakta Hare Krishna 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 Hare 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 Ram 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 Hare Hare. I like art. If you take a painting by itself, sometimes it doesn't really strike you so much. But when you put the same painting in the frame, then it looks very good. So similarly, if coming to this Dham, we want to understand the nature of this Dham. I find it helps if we have a picture frame. So I have a title like now. This is the Jagannath Puri University of Braj Prem. This is the university that Sri Chaitanya Mahaprabhu opened to teach us how to get Braj Prem. で、そのブラジルプレマをどういうふうにかということを教えるために、シュウテンダーがしてたんや。Each different Tirthastali in this place has a different lesson, represents a different lesson for us on our way back to Bhutan. それぞれの何ティータがありますけれども、それは私たちがブンダーブに帰っていくための学びの場所でもあります。So Siddha Bakul is one of the most important lessons. シダバクルが今言ったことですね。あそこは一番大切な場所です。And this Kunjama also gives some very important lessons. このクンジャマトでも大変大きな学びをいただけま When す。we go places, don't just try to entertain stories and history. いろんな場所に行った時に、そこの歴史だとか、ここにあった面白い話だけを聞くために行ってはいけません。But we should be considering what is the lesson here for me. ここにおって私が学べること一体何なのか。Our Acharyas, Thakur is the incarnation of Lord Brahma. そのアイダスタクラというのは、シューブラマンにおける人生での It was Lord Brahma who installed the deities in the temple. そのシューブラマンが、ブラマンがそのお寺にご指導をせてな He かっ installed the devotees in the temple. た。お寺のジャガナトスバージュラバーでの説明されます。 But paradoxically, when he comes again as Haridas Thakur, they tell him, hey, probation shade, against the bid, they can't come inside. でもここに来るとね、ここには入れませんよって言いますよね、言われます。I know some devotees who get very angry about that. そのことで怒る人もいます。 Don't you know who I am? 私のこと誰か知らないの？ I distributed the most books last year in 私 Tokyo. 去年東京でも一番本配りしたんですよ。 And the thunder to 私をしてますね。should let me in. 私を入らせてください。 But it's very significant that Haridas Thakur didn't cool them. でも、入らせてくれはそういうふうにしない。 He could have gone and said, hey, you insignificant little worms, get out of my way. 彼は、そのじゃあ、もうらに行って、私たちはもう本当に仕切らないような人だと。 It's me. やるべきだと。 I established the deities here. じゃあ、ブラマチになる。 And Sri Chaitanya Mahaprabhu and I were very close. シチェタに学ぶことたちもとっても近しい仲だった。 They call me the Mamacharya. 私のことを生チャリと呼んで She let me in. だから入れてくれ。
But he didn't do そ that. ういうふうには言わなかったんですね。 And thereby he taught us a very valuable そ lesson, こでもって私たちに大きなレッスンを very 教えてくだ important さい。 lesson. とっても大切なレッスン。 Today is an auspicious day, auspicious place. 今日は本当に必要な場所での今日がお話です。というのは彼女のね、みたいなイニシエーションします。 But what does it mean to be initiated? ではその入門を受けるということはどういうことなの It か。 means to initiate or to begin something. それは何かを始めるということなんですね。 To become a disciple means to accept mission. で、実際、弟子になるということは、そのいろんな人を受け入れるという。 So we should always remember, folks, think, I don't deserve this. だから常にね、私はこれは私にはもったいないというふうに思わなきゃいけない。 And that's something that we learn from Haridas Shah. そのことが私たちが入らったというか、桜から学べることです。 He wasn't a proud, arrogant person. で、入ら桜という人は、その本当にこう傲慢なね、エレガントな人ではなく Having respect. に尊敬をするべきだとか、そういう。 Just accepted whatever abuse they give. どうもその嫌なことでも、そうされたとしても。 And thereby he taught us a very important lesson in non-judgment. で、バージョンということにおいて、私たちとても大切なレッスンをください。 You have to give up the attitude of entitlement. 自分はこれ絶対これ当然自分でもらうべきだってそういう態度をしなければいけない。 Sometimes you think these Nations, they can't even say curriculum, but they say curriculum. いいのに生まれていなかったらね、カリキュラムという言葉さえうまく発音できない。 They don't know where's English. どこに出したか知らない。 They're not good. 人たちは良くない。 You should listen to me. 私のこと、私はね、知らないこと知ってる。 We think, don't you know who I am? あるときはね、 I understand. 私が誰か知らないのは I joined 2 weeks before you did. 2週間も前に行くのね。 You should listen to me. 参加したんで、だから私の言うことを聞きなさい。 I know 4 verses from Bhagavad Gita. Almost 4章も知ってると、4節も知ってると。 And it spoils everything. あらゆるその決心も知って Then る we だけだ。 can't be Manina Manadena. そうすると、あまりなまで We can't give respect to everyone. みんなに全ての人に、 And Kirtani Yasadari were not able to do Kirtan. 記載をすることもできない。そういう態度ではない。 One day, on a regular basis, Govinda Mahaprabhu served was bringing Jagannath Mahaprasad to Haridas Temple. そのドビダダスは、ハリダス桜に、いつもご飯をこうね。 One day he rushed to say to Haridas, で、ハリダスにある日、ご飯を持ってきて。 Haridas said, I'm not feeling well. ハリダスが、今日はちょっと気分が良くない。 I won't take 私はこれから見らない。 this Mahaprasad. これマハプサーな How ので、 can you refuse? なんでマハプサーなの So で、 it's a closely moved. でそこで教師が名を立ててくれました。 And then later, Sri Chaitanya Mahaprabhu came. お先生にマハプサーがハリダスに会いに来た。 Haridas said, you're your sister. ハリダスはまたはちょっと具合が悪いって聞いたけど、 Haridas tried to say, it's not my body. それをね、私の体に悪いよ。 But I'm sick because I'm not able to complete my prescribed midday rounds. で私がやろうとしているそのキャンピングのね、ラウンドを終わらせることができないんです。 And Chaitanya Mahaprabhu said, Haridas, you're very old now. だからお前は絶対 You 私 don't have to worry. そんなこと心配しなくてもいいと。 And then Haridas Thakur said, actually, there's another one. だから実はもう一個理由があるんです。 I have this feeling that you're going to leave this world soon. 私はあなたがもうすぐにこの世からいなくなってしまうんじゃないかと思ってるんです。 And I can't tolerate, I don't want to be there to see you. それを見たくない。それ我慢できない。 So if you want to give a blessing to me, let me leave my body before you. だからもしあなたが私に向けをくださるんだったら、私はあなたが亡くなる前に私に知りたい。 And Chaitanya Mahaprabhu said, Haridas, you're the only happiness that I have. で、手でマーケットになって入らすお前はね、私はたった一つの幸運なんだよ。 What is the connection between guru and disciple? で、来ると、弟子との関係にみたいな。 What is the attitude of the disciple?
私の体力がどういうためである Maharaj, you give the initiation. 私に入門を授けてくださいますか If you initiate me, you're going to be very lucky. で、あなたが私に入門を授けてくださ I'm い a very exalted person. 私はとってもこう I have lots of money. たくさんお金持ってます。 The Gurudev doesn't get happy from money. ところではお金もらってからって幸せなわけでもない。お金を食べられるわけでもないし。 He becomes happy. See the devotional temple. だってなるべく働いてるのを見て、話になる。 So Haridas Thakur is like that. In Prani Mahaprabhu, because Haridas Thakur is chanting on the names of all days. やはり出したから、いつもいつも、その聖なる皆を唱えてきたら、手に学ぶをそれを見て、先になる。 Gurudev is also a Vaishnava. グループもまた大事な場合。 And actually, as a Vaishnava, he's always thinking, I'm not qualified. で、大事な場合ですので、いや、私はダメな人間でしかない。 The disciples, I want to do it. でも、その弟子というのは、いや、私は、あるものが欲しいと。 So what does the Guru want? じゃあ、グルーは何をしたのか。 Gurudev is hoping that he may have one disciple that really takes this chanting seriously. で、グルーは、たった一人の弟子が見るけど、本当にこの真剣に、チャンスにする人がいればいいと。 You know, Prabhupada in the third or fourth canto, he said that I'm praying that I have one disciple who may deliver me and take me back to God. プロバテはその4章のところで、大学生の4章のところで、もうたった一人でもいいから、この自己ティが私を解放してくれる。そういう自己ティをたった一人作れば、それで十分だと。 Chaitanya Mahaprabhu came to give the holy name. 聖誕のマルコは私たちに聖なる Haridas Thakur took it 作る seriously. だけしました。で、ハリダスだからそれを本当に真剣に受け取った So の。 Mahaprabhu was saying, Haridas, how can, if you leave, will the happiness be? How will I survive? で、マルコが、マイナスじゃなくて、私の幸せはどこ行ってしまうんだ。 And Haridas Thakur said, don't make fun of me. ハリダスだければ、いや、私みたいなこと言わないでください。 He said, in Jagannath Puri, if one mosquito dies, そういう例えば一匹の蚊が死んだとします。 are they going to write about it on the front page of Tokyo Times? 東京の新聞にね、それが第一番になるでしょうか。 Front page of New York Times, mosquito dies in Jagannath Puri. 大学一人で蚊が一匹死んだっていう大きな記事になるんでしょうか。 He said, I'm not that significant. 私はね、そのできない人ではないと。 That's just the abhimana. That's the attitude of the disciple. 弟子の That's the attitude of the disciple. 弟子のその態度というのは、それでね、In the Haribhakti Vilas, なんか違うと中では、 Avidyova, Savidyova, Guru Eva, Janardana, Margosta, Vyapya Margosta, Guru Eva, Siddhagati. That's a very amazing statement. どうしても驚くべき一つですね。 Avidyova, Savidyova, whether my Guru Dev knows or doesn't know. つまり私の教師が知っているか知っていないかに関わらず、 Whether he knows Shastra or doesn't know Shastra. 私はそれをちゃんと知っているのか知っていないかに関わらず、 Whether he knows Krishna or doesn't know クリ Krishna. スナのことを知っているのか知っていないのに関わらず、 Guru Eva Janardana, he's God. How can you say that? で彼はその神様だと。 I そういう quoted, ことがそういうふうに言えるんだろうか。 I quoted this verse much to our friend in Vrindavan with the cows, Karma Rupa Prabhu. Karma Rupa says, how can you say that? で、そんなことをね、言ってなんで言えるんですかって、このっていう人が言ったんです。ブレンダーベンツ So I'm not saying as Shastra says. 私がそんなこと言ったんではないです。シャストラに書いてあるん How do で we す understand that? よ。どういうふうに理解したらいいんでしょう Because か。 Gurudev gave me the holy name. グルデバは私に聖なる皆をくださった。 And this verse is not speaking about Guru Lakshana or the qualification of Guru. この説はそのグルの資格のことを話しているわけではありません。 It's speaking about Sitya Abhimana, the mentality of a disciple. それは弟子のあるべき態度、弟子がどういうふうに考えなきゃいけないかということが書いてあります。 If someone's married, they're not thinking, my wife has to be perfect in every way, or my husband has to be perfect in every way. 結婚してたらね、自分の旦那さんがもうあ
あらゆる面で完璧じゃなきゃいけない。で、旦那さんは私の奥さんがあらゆる面で完璧じゃなきゃいけないとは考えないんですよね。But you're very, because your husband is perfect and everything. We have this attitude. They may be big, they may be small, they may have problems, but they're my everything. で、そういうね、そういう態度を持って、そうその、それがとても上の人かもしれないし、下の人かもしれないし、そういうことではなくて、この人こそが私の全てだという、そういう考え方になっている。それは私、全てのものをください。 Because he gave me the whole. それでもそれは私、全てになってくれたから。So Haridas Thakur did have an attitude of entitlement. アイラスタクーラは、そういうふうに自分は絶対こういうふうになるべきだ。だけど、そういう考えではなくて。Now I'm initiated, I deserve this or that. だから、もうこういうことでできる、ああいうことだけで You でき should る。 give me respect. 人々は尊敬を払うべきだと。 Listen to me. そういうふうな感じでなかった。 That's our qualification. 私たちの確認ですね。 My grandmother used to say your only qualifications is quality. 私の車がよくね、お前の資格っていうのは資格がないということだ。 That we accept that fallen position. 私たちは自分が下落しているという立場を受け入れなきゃ。 That's the first step of Bhagavad Gita. It's called Bisha Yoga, Yoga of Application. それがバグ的な第一章のところである、打撃のヨガという。 But the word beach is a samat, it's a compound word. ビシャっていうのはその、ね、 Beach means poison. ビシャっていうのはどこで Ad means to accept. あるのでそれを受け入れるという意味です。 So Bisha Yoga means that yoga, the way I'm connecting to God by accepting poison. で、そのビシャヨガというのは、それを毒だけれども、それを神様から、Bisha Yoga means yoga ビシャのヨガというのは、 connecting to God 神様とつながる私 by accepting poison. 毒を受け入れる。 The poison of reality. 毒というのは、現実ということで、 The poison of accepting my fallen position. 私の下落した立場というのを受け入れるということで。 So I'm going to briefly say something about the 10 offenses. Okay. But before that, I want to say very brief things. These katas we could do literally for 3 or 4 hours a day for a few months. It's big subjects. でもこれからお話短いお話ですけれども、することはとても大切なことで、この話を1日3時間も4時間も何ヶ月やることもできるくらいということ But I also want to say something about Kunjama's place. で、このじゃまってこの場所のことについて少し話す。 And a lesson that we learned here, that Buddhists love. についてもお話します。 There was a Rathiatra coming and pouring. でラフィアチョはなんか取りに行きましたよね。 And one great devotee, whose name was Rasikananda, シーカナンダという偉大な研修者がいます。 was coming along with a group of his disciples. 彼の弟子を連れて、ここにやってきたので、 Rasikananda was a disciple of Shamananda. シーカナンダをシャーマンナンダという人の弟子でした。 And so he was coming to Puri. その取りに来たわけです。 But on the way, people heard, oh, Sadhu Maharaj has come. So everyone was inviting Maharaj to please come to my house for その prasad. 途中で、みんなが素晴らしいね、マハラジが来てると、どうぞ私のうちに来てくださるので。 And then someone else came after his house, and you come to my house. で、終わったら、じゃあうちに来てください。 And then someone else came into my house. 私のうちにも来てください。 And so the Rathiatra had already started. そしてそんなことをやってるうちにラフィアチュアがもう始まってしまった。 The Pahandi had already taken place. Jagannath had already come out of the temple. ジャガナットのテントから出てきてた。 He got in the chariot. で、チャリエット上にね、 The chariot was moving, 車も走り始 and めて。 suddenly it stopped. そしたらそこで急に止まったんですね。 Now, there's 2 things that Lord Jagannath likes to do for you. で、ジャガナットプリでジャガナさんがやりたいことが2つあります。 And almost all the stories are either one or both. で、そのいろんなお話はその2つのことか、そのどっちかの。 He likes to stop his chariot, で、そのチャリエットを止めること。 and he likes to come in a dream and king. で、王様と一緒に来て、一緒にね、食事すること。 So the chariot would budge. They got huge elephants that the chariot would でも move. 大きなゾーンがいて、そのゾーンがその車を引っ張ってるんですけど、車がちょっと動かない。
And that night, Jagannath came in a dream to the king. そしてその晩、ジャガナタが王様のところに夢に現れました。Said, Maharaj, I'm not happy. I'm not happy because my devotee Sikananda is not here. で、ジャガナタがね、私のディボティのラシカナがここに来てないから私はハッピーではないと。I'm not going to move until he comes. 彼が来る。来なければ私はここから動きません。So the king sent messengers out in all directions, そして王様がそのメッセンジャーをもうそこら中に送りまし meeting everybody on the way. Are you Sikananda? Do you know the name of た。 Sikananda? で、みんなにね、あなたお前らしかなんだ知ってるか、私かな、どこにいるか知ってるかと。One there's a group of devotional devotees. そうです。本当に光り輝いている星で。That's our Guru Maharaj. あれは、私の時も話す。 Jagannath's waiting. ジャガナタがあなたを待ってるから、ぜひ来てください。 So they brought Sikananda to the chariot. なんだろうと思って学ぶときも As soon as Sikananda who arrived there, the chariot started moving by itself. そこに着くと、またその車が自然と動き始めます。 The king was very impressed. 王様それを見てとても感心して、 So he asked Sikananda, what would you like? 私がなんでね、お前は何を望むの I か can で give you anything you want. 前の仕事は何でもあげる。 Would you like some pretty girls to be married? で、その結婚するための美しい女性についてか、 Sikananda said, I already have two wives. I said, 私がね、私も2人いるから、もうそれ以上にいりません。 what would you like? じゃあ何が欲 So しい Sikananda said, there's a deity in the temple called Bhakta Krishna. で、私がが言ったのは、そのお寺に、バッタクリシュナというね、ご神像がいらっしゃる。 Please give me that deity. そのご神像を私にください。 So the king gave him that deity で、お父がそのご神像を and 与 he え gave て him this place. して、 This came known as the Kunja. で、ここが、じゃあ、This is a place where you're growing flowers for Lord Jagannath. で、ここで、そのジャガナタのためのお花をここで作るんですね。 When I first came here about 30 years ago, we're not here. で、時には、ああいうものがなくて、 It was a big garden. 大きな庭がありました。 Over the years, different coaching and things. もう何年か経ってね、自分変わりましたけれども。 And so he took these deities and he named them Shri Radhavasikrama. で、シーがしてないという名前をそのご神像につけ And there's a deity of Radharani, Vadita, ただ何と何とのご神像に Shaka, したか。 there's Patipa, Jagannath, で、ジャガナ a few deities on the earth. そういうご神像が、お二人のご This 神 is 像 kind of what's to come. これとても、ス Should ペシャルな場所 turn offensive? Later, later. Sorry? Yeah, it's maybe I'll just say something super short. Okay, so Srila Prabhupada, when he would initiate devotees, he would request us to promise to follow for regular principles. もう先ほど言った吉野さんに4つの人々じゃないかということを To chant 16. よろしく唱えて、 And so Prabhupada said, do your best to avoid temptation. 大変を尽くして十分キリストをかけなさい。 I call this the mystery of first initiation. それの私はそれを、最初の第1回目の入門の神秘という How to get first initiation. じゃね、最初の。 But she's already chanting the Hare Krishna mantra. ハレクシナマントを唱え I've てます never heard of someone being initiated chanting the mantra before they're initiated. 入門を受ける前にね、そのハレクシナマントを唱えるっていう感じで。 I've seen many initiates with them. たくさんいくつものそのイニシエーションの見て In き the ました。 initiation ceremony, the guru speaks the mantra and the disciples hear. そのイニシエーションの場所で、それが私の右にそのマントラを。 I've never seen that in our society. 私たちの組織ではそれを見たくない。 So what does it mean? What is this first initiation? じゃあ、第1回目のイニシエーションというのはどういう意味なんです First か of all, Rupa Goswami says, 最初にルパゴスワミがこう言います。 Sri Chaitanya Mukhodgirna Hare Krishna Trivanakam Vajayanta Jagat Premi Vajayanta Tadamaya. That Sri Chaitanya Mahaprabhu gave the Hare Krishna mantra to everyone. シュリクリシュナ・チェタネ・マハプロは
マハマンザがすべての人に当たります。So everyone can chant Hare 誰 Krishna. でもハレクリシナを唱えることができる。 Adiksha Nacha Purishta, the Chaitanya Charitamrita says it's not necessary to get initiated. チェイタニャチャラテミタの中では入門を受ける必要もないというふうにも書いてあります。 So then what is the meaning of first initiation? 最初のイニシエーションというのはどういうことなんでしょうか。 Srila Raghunath Das Goswami describes in his Mukta Charit. どうガガナと出す。Swami describes. Namashreshta Manamapi Satchiputta Matrasvara. The first thing he says is, my Gurudev gave me Namashreshta. で、私のグルがナマシュレシナをくださった。 I already have the holy name. あれでね、I already have the holy name. 私でもすでに聖なる未来。 Finish chanting. みんながちゃんとしてるじゃない。 What's the difference? その違いは一体 The 何？ difference is two things. その違いと2つあります。 The difference is in the conception. その概念。 I'm doing this now as a service for Gurudev. 私はこれを私のグルメの講師としてやる。 A baby has a connection to the mother. お母さんと子供というのはつながってますよね。 What do you call that? We call it an umbilical で cord. そのままありましたよね。 And to that umbilical cord, the mother feeds the baby. そのそのを通してお母さんはだけに栄養を与える。 So the disciple also has an umbilical cord which connects というのは them to Guru, グルと伝えるね、そのを持ってる。 and through which Gurudev feeds the disciple. でそのそのを通してグルが弟子に This is that umbilical. それが It's through the holy name. 聖なる皆の人に。 And we chant as a service to Deity. だから私たちはグルへの法律としてちゃんと言う。 And Guru says, okay, I'll accept you. でグルになったお手がですが I'll give you your name. 名前を挙げます。 And if the disciple fully surrenders, もしですが、near up the rocks, non-belief, tight, and the done it, the avoid to turn offensive for a gift with the fame. The Guru says, I'll accept you, but you must follow this. First avoid this and offenses. Father says, sometimes do the best you can. There's 10 different offenses driven to cover the permission. The most severe offense is to offend the divinity. In the Chaitanya Bhagavad, from Chaitanya Mahaprabhu says, and just do two things. Undata Hari Desh, Sakra Krishna Bhuri, Sakra Sakra Nivare, Urari Bhuri. He said, just two things, one positive and one negative. Positive is chant, Krishna Bhumi. Negative is don't criticize anyone. I promise. Mahaprabhu is saying, I promise. If you just chant and you don't offend anyone, I'll do it. If you feel trouble time, study the devotees as a daily practice, we should recite and 10 offenses. Avoiding these 10 offenses is a way of life. It's not just a punishment. I hope you think about this, these 10 offenses. I hope that is it the mercy of the good. I think Saturday when they say that I'm doing this on behalf of the Prabhupada. This is to the Prabhupada that I'm doing this on behalf of the Bhakti Siddhanta. That's why the script success. So for me, when I took initiation,
I wanted to connect with the public. Yeah, that's yeah, you know, make it in general. You're probably like I'm trying to have a seat on. So I established that by doing this public card some. So on this day also, I want to respect everybody here. You should all get your blessings to her. This lifetime, you can get picture from. Anyone? Go back to God here. It's a very special thing to get blessed and get the right things. But it's also a big responsibility. Because if you hurt your feelings with the right thing. If later on you decide, I don't want to do this, you go crazy, I don't like feeling like anymore. Then everybody here will feel very bad, they feel very hurt. It's a very dangerous thing. So please, I hope you get all the blessings. Srila Prabhupada ki Acharya Ji Haridas Thakur ki Siddhananda Prabhu ki Sri Radharasi Radharasi So, you've all been sitting a long time. So what I wanted to do from here was do a chant some song about it, you know, prayers to the spiritual master. And then to read something from Srila Prabhupada's book. I'll speak a little something, I'll keep it short. And then we have some and make their vows. And then I'll give her spiritual name, her initiation name. SMB. So I was thinking, you're in a good spot there, just sitting, already sleeping. And I was gonna have everyone else stand up. I was really still. Just that way, our energy back in your head. God. She's not really sitting in a chair. So, maybe I'll play the Madanga and someone else can play the tartals. Oh, that's all right. So you can stand up too, Mama. That's funny. Yeah. Who wants to play the tartal? Samsara Dhava Nanani Dalota Pranaya Karanya Nanada
Shri Charanarvinda. Vividaradana Nichanana Shigaratana Tina Bhajanado Nishashamata Yakinchasote Ande Monosi Jaya Nastavita Tato Vidasi Bhagavaprasado Svaganati Hari Bhakta Samstam Vikrimati Bhajata Sadaiva Ande Guru Sri Charanarvinda. Yaditama Adonai Samsadarid Veda Samasta Shastre Yuktastada Bhavyata Eva Sandhi Into Brahmo Yaya Gotancha Vande Guru Sri Charanarvinda. Yasha Krishna Yasha Krishna Jayanto Stasha Yashastri Sandhya Vande Guru Sri Charanarvinda. Padaya
Vima Petaya Mudani Vima Devaki Vedanta Swami Tina Iti Namaste Gopani Prasad Jai Shri Krishna Chaitanya Radharanichana Shri Advaita Gadadara Srivasadi Shabhita Jai Shri Krishna Chaitanya Radharanichana Shri Advaita Gadadara Srivasadi Bhagavita Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare Krishna, Krishna Hare Hare, Good.
Okay. We'll still give you a microphone. So I'm going to read from the verse of our from this yeah, I think the verse in the court for Thomas Oscar. 説と、入ったところでね、まあ、何にしてるっていう、どこかというと、予約して、測る。I wrote a paper for China about immigration because I knew there was going to be looking at to running. なんですけれども、昨日中国で、イニシエーションを受けたという人が何人かいましたので、女性人に一人、それから半人に一人いました。Maybe one of these days. 何歳か経ったらそれがです、日本語にちゃんと訳してくれる人も出てくるけど。It's already in the Chinese. お茶にのがしか So we're able to do it. それだから、チャイナの人たちを読んで、勉強することができますけど、This step that he said, demonstration was again. イニシエーションというのは、まず最初に始めるという意味ですね。 But begin once. 意味は Begin once. 何を始める Really, initiation, this sense is it's a shift. You know, just, 意味は yeah, I just think of it that you can't hear very well. Actually, I can vote right now. Of course. Say that, but again, So initiation beginning of.イニシエーションっていうのは、私たちのこのアイデンティティのをこう移行させる、それが始まりだってことですね。私たちにはその本当に永遠なアイデンティティ。私たちがこういう状態にあるけど、神様も日本やってつけてくださったのがにあるんですから、それが最初、スピードのビッグラ If we did anything more than that, それ以上なことが必要であったならば、 then there would be something wrong with the company. それは神様にどこ悪いところがあって、それを作らなかったということになりますね。Indicate that his creation was somehow affected. というのは、神様の創造したものが、やっぱり結果になるということにもなってしまいますね。 So we're not taking initiation, getting something that. だから、その入門を受けるということは、私たちが捨てないものを何かもらうために受けるわけではありません。 Some people think about initiation, but で、入門しているのは、ね、そういうふうに思って、そういうものではないかと思う人がいますけれども、 I think that approach is wrong. そういうアプローチをちょっとね、結果になると思います。 So what we're doing is giving up false imagined じゃあ何をしているかというと、私たちはその自分というものの偽りな自分という感覚、それを捨てるということですね。 and we recognize it come. そして自分がすでに忘れてしまったものをまた思い出す。それの始まりだという。 And the simple soul is sitting within our heart, スーパーティーが私たちの心の中にあったの。 watching very easy to prove that this. でこの物質界の中で、もう一滴の鳥がね、その物質界の中でいろんなものを食べてるのをちゃんと目撃してらっしゃいます。 Noticing when you get
tired of eating this fruit and turn and look at it. そして、そのスーパーソウルは違う。それはいつこのね、食べることを諦めて、この方を見てくれるんだろうかと思ってます。You mentioned something yesterday. It's was a word you used. It means soul is tired and begins to really hanker. The soul is tired of really wanting to remember and recognize this relationship with God. で、なんかっていうのは、その本当にその魂が物質的なものを食べるのを飽き飽きして、そして神様の方を見たいと思う。その気持ち、一個する。Krishna is superstar. He arranges external patterns. で、よく言うと、クリシュナは私様のところの中にいらっしゃる、スーパーソウルとして、で、その人をどうやってね、向かせるかという、機会をくれるんですね。I like that word patterns. なんとかしてくれる機会をしましたけど、I remember when I learned the chapter. その機会という言葉を勉強したときに、I was 13 years old. 13歳です。And I was living there. I served. で、サーフボードを直してたんですね。And they had this restaurant. 直すときに、そう、上に塗る薬みたいなのがあって、 It was a won't become hard and we had the cabinets. で、そこにその何かを入れないと、その塗った分の感情に硬くならないですね。And so, of course, we never lost that. We always we never lost our relationship. 私たちはその人との関係をなくしたこともないし、私たち自身をね、なくしたこともあります。 But once we become captured by this area, でも、幻想のエネルギーの虜になってしまうと、 difficult. We, of course, if we have this, wait a second. でもそこで私が虜になったときに私たちはマジャムと出る、その刺激となるものですよ。 There were ways to come back to stuff. 本当の自分に戻るための刺激が必要。 So we call that part of the それが、入門という機会の、一つのことも言います。 So we from the Bhagavatam. バガルタンからの説を読みます。Here, and folks again. The Chinese. This is from the 10th canto, 第10巻のバガルタンの10巻の second chapter. 第2章。 31. 31節。 And actually, it's prayers of demigods. Krishna was about to take those. The demigods are surrounding Devaki and they're praying. で、ここでクリシュナがまさに今、関係をしていることで、最初たちがその周りを担いで、では、いったともにね、クリシュナにお神の言葉を捧げている。これにしいですね。 So I'm really in front of him and there's two or I'll read it and then I'll 一回ちょっと誰もでさらされてみますけれども、もうちょっと要約して私にそうなので。 Oh Lord, we resemble the Chinese and we are always friends with the inside and the first. Therefore, we when started to take shift trust
Because you are exactly right. Your acceptance, I think, and how. So, then that's the thing. It has to be that when they're just. You're like. Actually, the button, getting kind of tight on me. It's not even good. Sono sai che da che volta è stato me da non è da questo And you especially feel the desire for the vote. ok ti vuoi dire da che non è stato tanto Everything of life. Let you out the little things. perché sono vai non mi So when you try to comes, c'è che è che they take shelter with Krishna. perché sai which I'm not alone. They should go the process of how we let go of our false imagined stuff. That's Still our trying. spesso non spiegare mi segno che consigliano dove insistere on dai no ad esempio dove mi guarda sono storie molto So they practice them. e da no todo es facile They show for everything. How do I let go of this imagined? che una cosa ci da dire o niente che fanno stesse so si fanno dai no hai detto So that I was compared with the book. Also through situation of ignorance. The false self into the reborn teaching. Acceptance. False identity and India and I know that all the parents program that they brought their parents to their parents. That's how we start the race. We start out in particular program of it. Sono sono lì ho stato no programma So the daughters, they start out with it too. acciaria non solito carattere And then they show us in method. l'acciaria When they cross the ocean, then the boat they use to cross the ocean, it stays on the shore for others to use it. その国内というのはまた必死についてるんですね。そしてまた使ってもらっている。 And this verse is saying that method, which is very much. で、クリスナはとても知識深い。 So whatever the method we are trying to do, アチャリアが使った方法というのは、 Krishna accepts that. ちゃんと受け入れてください。 That's the important point. これが大切なことですね。 Is that because Krishna accepts the method, it's successful. クリスナがちゃんと受け入れてくれてるからちょっとちゃんと成功さないことが大切。 We please Krishna by performing that. で、その方法をやることによって、クリスナを喜ばせることができます。 Or it's just a, probably the saying that this chanting is our service to our Guru. 今からさっきまで学んだ単語を言っているように、チャーチングをするということは、世に対する奉仕である。 And we do the best we can. それを最善を尽くしてやるんです。 We're not perfect. もちろん私たちは完璧ではありません。 Our family. 完璧ではもう無理です。 So we don't have to. でも、完璧である必要もない。 We just have to be
sincerely trying. 本当に真剣にね、やろうとしてるって、その回ですね。So the reason was that they could, probably could have said 4 rounds or 64 rounds. やっぱりね、じゃあ4社、4式だけ取らなさい。じゃあ64社取らなさい。It's not our ego that's doing and being successful. でも私たちは自分のエゴを使って、いろんなことをやったり、成功しているわけではありません。Morning times has their hands in the air. だから彼らの手を上にこういうこと言いますね。This means, I don't know, で、これは私がやってるではないですよっていう。 as Jesus said, on my own, 私が一人では何もできない。 what my spiritual master gave me this method. でも私のスピリチュアルマスターがこの方法を私にください。それは、私は再現します。 But it's only by your mercy, Lord, that I was successful. It's not going to be by my power. 私の力がつけとる関係生活するわけですね。それは、神様の力がつけを出してくれるを、使って成功を保つ。 And so that's the whole process. 全体ですね。 Our method is we're probably follow the program. で、私たちは、守りますという。 Promising to cast 16 rounds a day. We are definitely. I have the method. So we have to know that it's not a problem now. And then last is particularly famous. まだまだでこれおっしゃったように、その、自業自分でオフェンスを出すということが一番最初のこと。 But I discovered in my 55 years of trying this method. でも、この方法で私も55年やってきましたことで分かったことは、Self defense is also particularly focus on and understand if we want to begin to get a glimpse of Christ. 私たちの発想のアイデンティティその分かるには、10番目のプレスというアイデンティティと、This is way before Christian training. それは、私のテーマのもっとずっと以前の問題ですね。Lord Chaitanya says, as long as you're committed to ten, 経験を出して、自分の一つを守っていなければ、 this stage, the body doesn't even drop. 手を出してない。 There's no stupid or nice chocolate. But means I'm necessary. It's hard to read myself. Overcoming the 5 types of 種類の素敵な人がなくなることもないし、貴重な人がなくなることもない。 In other words, you won't be experiencing much of a transformation even after you live, right? それはどういうことかというと、この種類のない。Well, I really love to try to put down the template. この理論の儀式についてMy experience. それに関する私の体験。 Basically, templates is to maintain material sentiments to be no attentive. そして、時間の後でさえも、時間、選択を続け、集中しないで。My familiar problem one is different exploitations within the senses different place. そのプロトタイプの10のフェスについて、さまざまなところで
違ったかも。One place he describes. で、この理解では、主体的な執着を持ち続けるというのはどういうことでどこになしたい Normally, we think of any material attachment as being attached to my wife, or my husband, or my house, or car, my job, or my position. 普通はね、その主体的な執着を持った自分の旦那さんの執着を持ったりしていた。今の執着の仕事の執着、そういうことかと思うかもしれません。It's just that was to maintain the false conception we have about it. でも、プラムパーでおっしゃってるのは、物質的な執着を持ち続けるということは、自分の理性のものに対するその概念が捨てきれないということ。Our false identity is the core of it is that I believe that I exist independent and separate from this. 理性のアイデンティティというものが、一番近くにあるものは何かというと、私はクリスチャンから離れて自分で生きてる。So we have to begin to shift our identity by noticing consciousness itself. このアイデンティティを移行させるのはどういうふうにないかというと、自分が意識があることを意識しない。That I exist as consciousness. It's not a positive affirmation. で、私はその意識としてここに存在している。これはそのポジティブシンキングとかそういうことではないですね。It's a moment-to-moment recognition. これは意識のそれを自分で認めるということ。By the grace of God, で、神様のおかげで私たちは生かされている。by the grace of God, I'm released. で、神様のおかげで私たちは、いろんなことを手放すことができる。 It's something we can recognize in any moment. で、これは、でも、で、ちゃんと意識できること。 Conversely, how do we maintain the false conception of ourselves? では、逆のことにも、でどうしたら、質的な執着というものを持ち続けるんだろうか。 By thinking. それはつまりないことによって持ち続ける。 One way we think about the path, で、深くのことを考えたり、 think in terms of this fabricated self. で、過去のことを考えると、その作られたことを考えるし、その中での自分を考えるし。 With all of this programming. で、それは今までその先祖から別に主にそういうことを考えている。 All of our energy is goes to maintaining us. で、私たちのエネルギーがすべて、このいただきますというものの概念を維持するために使う。 So that's how それはもうミステリー、そういうことでやったらいけない。 so then it says, now you're watering the weed. ということで、このマントラを行っていたら、そのマントラでもって、その活動の概念に水を注いでいるようになった。 Well, you'd be surprised after 10 to 20 years from that. So unhappy about the things that happen. Why not? だからこそ、手がちゃっても、20年経っても、本当に使って起こったことをまた考えて、また案内してきたっていうことだってあり得るわけですよね。 Also, when we imagine the future, thinking about そ this, してあれが将来のことを考えてた。 we're maintaining, actually, in that way, we're maintaining our false sense of self. その瞬間は、私たちは自分のその理性の感覚というものを生きているということです。 So that's not going to automatically go away. そういうことは、時代にまつわるものではないです。 Because we're using our free will to make it. 私たちはその現実のために自分の自由意志を使ってしているわけです。 So I focus a lot on manifest my own personal life. 私は自分自身のその従来の中では、その10番目のこれを Recognizing this in this moment that I exist that it's becoming complete. この瞬間、私は、だからすぐその分類のよし、それを選択する。 It's already getting you though.
で、それもクリスチャンがすでに私たちにくださった。 There's nothing to obtain. で、それをどこかからもらう必要もない。We have to recognize what's already been given. それはもうすでにクリスチャンがくださったものが、こういうものだというふうに認識するだけでいいですね。And that's what that recognition can't be. で、それを認識しながらクリスチャンのことを伝える。 Not to get anything, 何かを得るためではなくて、 just in that recognition. 本当にありがとうという、そのありがとうの心の中で。 So that would be Arino Mama Bhakti. And not Krishna Bhakti. その必死バックではなくて、ありのもののバックで。 Kishi means, Kishi is a word of desperation. Where, you know, I could say that it's a dying. So, yeah, it's a different approach. だから、ちょっとアプローチがね、違います。 But so that is also, you know, Brahma gets a person last name, so it's the thing, I think, someone said they should go to another, but that is actually, you know, で、それこそがね、結局、 to recognize that you're a little spark. しながら来ている人が、 There's no one to blame competition. そして誰かもちょっと必要もない。 Yes, or to come and express, he's very happy to be a little dust. で、私がおっしゃってたように、クリスチャンの癒しは、ほんの小さな誇りの一つで、それでまあ、 So we really, it's really good with me, we did it through that, it's actually following for regularly, ordinary principles. And we chant 16 rounds every day, and we do our best to work in 10 offenses. And if we're not making the grant, and ask why. で、もしね、その4つの一つに従って続けるで、最後の一つの4つの人を避けていったとして、それでも発展がなかったらって自分にね、問いかけをしてないんです。 Then we'll experience transformation. そういう問いかけをしながらやっちゃうんでなくて、合わせてそのための形。 And we're not promising anything else. それしかしません。 We're not expecting even to get up from under us. で、それはね、私は毎日のドライブに行きますってわけじゃないんです。 We're not promising to become influence. みんなになりますっていう。 We're not promising to change anything really. 何を変えるっていうことをやる。 How do you know, the four principles, で、今、一番一つ。 which is the essence of the violence and good for everyone, good for その the 4つのつは、本当に協力で学んで、誰とかいいとか、 and to spend 2 hours a day recognizing your true self. そして時間使って、その自分をね、それだけしかできないです。 Love just means I'm recognizing my true self and I'm saying thank you. ジャンプっていうのはね、本当に自分のこの本当にで、ありがとう。本当に好きな You are dedicating that time to doing that. 最初の So I'm very happy. You know, when you decided to make this heroic decision. でね、皆さんがね、こういう英語的な決心をしてくださって、とても嬉しいです。 But this is pretty well. Christian is given us free will. 私は私たちに自由というものを与えてくれた。 So only we can choose to surrender to him. 私は選択っていうのは、どうしかできる。 So if you take your vows, your promises, で、をいますか yes. And I have to be.
私にはメッセージしてください。はい。私は毎日16分と破らないと思います。おめでとうございます。ありがとうございます。本当に多くの皆さん、ご協力を得れば、本当に心より感謝いたします。On behalf of Sheila Prabhu and each other, パパだと、立ち上げるたちを大事にして、honored to welcome to your family. 彼らのfamilyに皆さんをお迎えします。Each of the disciplic succession. そして、指令的そういう会にます。On their behalf, we give you the initiative. 代表として、日本の名前を伝えます。 Which is Kuritashiki. very basic thing, John. Yep. Search the Jagannath Puri. はい。 Still have actually the same name, just Das or Das. で、私たちはみんなその名前のことに出すとか、つけるんですね。That's our real name. それが私たちの名前です。 Congratulations, here your beings. ありがとうございます。 Feel free to write to me anytime you want about anything. If you ever have a problem, don't hesitate to ask. いつでもね、好きな時に、私に手紙なりなんだり書いてください。で、何か問題があったら、躊躇しないで相談してください。 And I've always been so, those I that really trust, who've already given you insight. そしてもう、すぐにあなたたちでいろんな助言してくださった大事な場の人にね、いろいろ何かお話をしてくださるんです。 Don't limit yourself to Christians and working. Don't what? Limit yourself. で、その自分がただクリスナの慈悲だけ思えばいいので、それだけに制限しないように、みんなからの慈悲いただいてください。 Because he's the original spiritual master. で、クリスナはオリジナルのスピリチュアルマスターです。 And you can come through your gifting, but he can also come through many kind of varieties of Shichigu. クリスナっていうのは、もちろん歴史が通してもやってくることになりますし、いろいろな形で、シクシャグルとしてあなたのところにやってくることができます。 You can see Krishna coming to you through them. そしてクリスナがそういう人たちを通じてあなたのところにやってくることが分かる。 You think only my Diksha Guru can give me instruction, then you misunderstood Guru Tata and you're severely limiting yourself to Krishna's 自分の mercy we can do. 入門をされている時だけが私に考えを強くる人だと思ったらそれはちょっと間違いですね。クリスナにはそんないろんなところからあなたに教えを授けることができる。だから自分を制限しないように心を打ち込むしています。 Puri Dasi Puri Whoa. Baba Puri Dasi. ありがとうございます。
Next week, よく頑張りました。ご苦労様でした。Yes. Sleep. Sleep is exactly. Just a lot. I wonder if the search. No, we esteem that always open. これはここのご心臓から